Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keru keu hezie 15 tingkum 2022, dam mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kone i ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Eastern Assam Tinsukia District ge nzenai keru keu hezie 14 tingkum 2022 hemamai ge ULFA I, United Liberation Front Army Independent hênamkiangname ne army convoy, armyme gu gari mpuiki ge tatpatbe ka lu ze kanggi de lei ze kacheu lei. Zai Defence PRO Lt Col Mahendra Rawat ne sa ze armyme gu gari Barpathar tat ra hangge Digboi Pengiri area ge tatpatbe luage ULFA I hênamkiangname bau ne mpuiki ge ka nam lu ze tingchu nche 9 ze minute 20 gumbe hige hênambia ne penui gu gari ze kanggi ze gimi ne kap de lei ze sa lei. Zai pa ne sa ze ULFA I hênamkiangname bau ne armyme gu gari kap luge armyme ramme za ngkum gai kam di de lei ze kacheu de lei. Zai chige ULFA Ime ne armyme gu gari kap ra hangge kam sia gai lu ze penui za pak kam di de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari lungge armyme bamme ze du mi du hezam ma lei ze sa lei. Zai chige hênamkiangname armyme gu gari kapme bau ze chuna policeme zai armyme ramme operation tew ze penui ze nîm ra hangge ze chipau area ge ze peu ze la lei ze kacheu de lei. Zai North East State Manipur ge anui Zeliangrongme Shaktiman kakereibepeu truck kedibe Shaktiman driver Mister Solomon Riame nzenai keru keu hezie 14 tingkum 2022 hemamai ge pe gu Shaktiman gari accident tewbe gene pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai aize pe gu gari Shaktiman accident tewbe ze Teningjam Village, Tousem Subdivision, Manipur, Tamenglong District gene lei ze kacheu de lei. Zai aige anui Zeliangrongme Mister Solomon Riame pe gu gari accident tewbe gene pakringbe sau gai dibe peu ze tettibe tingkum kum 2021 kum gene henapoi ze penâu du kû gai kau rei lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze pe na henapoine du chuna henapoi ze hangkat runne lung gai la rei lei ze kacheu lei. Zai gadibepeu Shaktiman driver anui Zeliangrongme Solomon Riame ze Manipur Kadi Part 1 kelo ge Tamei Subdivision ge lung kau lei ze kacheu de lei. Zai Naga NSCN leader Thuingaleng Muivah ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Home Minister Amit Shah ze mâtie mak ze Nagame gu kakleube benai Nagame gu desieyi ze kedei peipen chi rabe lam ge nguampau gu de lei ze kacheu de lei. Zai Naga NSCN leader Thuingaleng Muivah ze tettibe baikeu hezie 25 ge Delhi ge bam di kau de lei ze kacheu de lei. Zai North East State Mizoram Hnahthial District ge nzenai keru keu hezie 14 tingkum 2022 hemamai ge mâtatewme peireige stone quarry tingchu meikeu ze mina hang 15me je mei chim ni de lei ze kacheu de lei. Zai mâ nsa pau ge pechai sui ze stone quarry tingchu pe peireine ngaikeu ze mâtatewme mina hang 15me je mei chim nibe bau ze ringpat ra hangge henum tew ta de lei ze kacheu de lei, chai kam de ra hangge henum gai de lei ze sa lei. Zai aige mina hang 15me bau mâtatewme bau ze tingchu ne pe peireine ngaikeu ze mei chim nibe bau ze tingna teseu tew ra hangge tatpat lu ze mâtatew ra hangge tatpat kakdaibe gene penui dage aigum ze miduanggabe kakleube incident ze wangchang gai kau de lei ze sa lei. Zai chige kakleube bam ge tingchu ne dapchim nime bau ze peu ra hangge volunteerme ramme Leite kelo benai Hnahthial town gene wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze personnel chipaîme ramme State Disaster Response Force, SDRF benai Border Security Force zai Assam Rifleme du chige search operation chige mina hang 15me je tingchu ne dapchim nime bau ze peu ra hangge wangchang gai de lei ze kacheu lei. Zai aige pe peireine tingchu ngaikeu ze dapchim nime bau mina hang 15me bau ze chuna riâ changbe chai di mei ring mei kacheube confirm rangchi chi lak ze lamui rei de lei. Zai hesua hang ze tat hangbe ge penui chai di mei ring mei kacheube news ze update tew gai ze bam gu lei. Zai Indiaram gu BJP, Bharatiya Janata Party gu National President JP Nadda ne nzenai keru keu hezie 14 tingkum 2022 hemamai ge Nagaland Kohima ge Nagaland State gu Bharatiya Janata Party, BJP gu office kachibe inauguration letpat kaibe ta ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Nagaland Kohima Upper Agri ge Bharatiya Janata Party, BJP gu office kachibe inauguration tew gaibe ge wanggaime bau ze Union Minister for Port, Shipping, Waterways benai AYUSH Sarbananda Sonowal zai National Joint General Secretary Shiv Prakash aime bau du chige wang gai de lei ze sa lei. Zai North East State Nagaland gu former Governor benai tingtie Chief Minister pung ze bamme peu Nagaland State gu Doctor SC Jamir ze helui chîmakme ramme ne internet zai social media ramme ge chai de lei ze post tew gai beibe ziegene viral test chang ze ziemmena gekieme ning daulak de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland State gu former Governor benai tingtie Chief Minister pung bamme peu Doctor SC Jamir ze peting kum 91 chang de lei ze kacheu de lei. Zai pa ga de lei zai pa chai de lei ze internet zai social media ge post tew gaibe ze helui chîmakme ne tettibe kerukeu hezie 13 tingkum 2022 mai ge post tew gai de lei ze kacheu de lei. Kagene Doctor SC Jamir ne rangchi chak kai dai ze hera ne nggia bei ze pa du peranchi ze chai mak ze ring la rei lei ze pa ne video ge post tew gai kak dai de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Indonesia kedei ge hezie kechum ne 17 G20 Summit Bali ge bamrabe kedi kedime countryme gu baudi peime ramme wang ze ntau kaherobe bamrabe bam ra hangge tat de lei ze kacheu de lei. Zai Indonesia Bali ge G20 Summit baudi pei kedeirei country gu kedi kedime wang ze ntau kaherobe ge agenda sam ramme teichu gai rabe ramme ze country ramme ge desie yibe tew ra zai country mi gu mi gu country ge ketew kesak ramme keichi le ra zai heranchi ze bam ra zai chirunne mak ze security ziemmename karunne michu reichi rabe lam zai kecham cham ramme agenda teichu ze nguampau gu lei ze sa lei. Zai chamcheibe gene Indiaram gu Prime Minister G20 Summit meeting ntau kaherobe bam ge baudi pei country gu leader kecham kecham ze sipai kena kakge desie yi ze bam rabe benai country kena kakge desie yi ze bam rabe lam ge du nguampau gu lei ze kacheu de lei. Zai aize G20 Summit baudi pei wang hero ze ntau kaherobe ze kam gai rabe mai dezaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Indonesia gu President ne presidency ze bala gai nu de lei ze kacheu de lei. Zai G20 gu presidency Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pungchu rabe ze nduikeu hezie 1 tingkum 2022 mai dezaine pungchu gu de lei ze sa lei. Zai Syrian kedei ge Israel sipaime ne gut ze Syrian sipaime gu airbase, Syrian sipaime ramme bambe bam ge penui ne air strike pe peireine missile air strike tew beibe ziegene mina hangna Syrian sipaime chai di, zai mina hangchumme kahezam de lei ze Syrian gu state media ne sa lei. Zaine Syrian kedei gu air defence ne sa ze Israel sipaime ne Syrian kedei ge gut ze air strike tewbe ze Syrian kedeime bau gu hostiles South Eastern Homs Province tew nsia ra hanggene air strike tew kau lei ze kacheu de lei. Zai Russia sipaime ramme ne Ukraine Kherson City ge capture tew ze penui suisui tew ze tei nra ze bambe city ze Ukraine sipaime ramme ne recapture tew dai lube changge Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ngkiawang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Ukraine gu Volodymyr Zelensky ngkiawangbe ge penui gu flag hepie paî tei lu ze kahengi de lei ze kacheu de lei. Zai Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne NATOme ramme je pesuibe sam du pauchang gai de lei. Aigene namai kerukeu zie 15 tingkum 2022 dam mai tingchu gu Zeme Mansa News a luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine je tuâ de lei.